Nenga kiende ngio manchomo liri weta seni kiandizi TV ngoche mase mukuru wa sensemu ya embassy kutoka imenya Koe Ward Kitutu Chache South constituency omorobeli bwe savali yo boncheli omorobeli twa tumekire ko kutwara chisavali au imioro ngorwa gusiki si county Nyamira county onye ense ya Kenya koletere megano ye biashara au nemegano yava oncholi buna bachagete kwegendereri nkaivale na merobeli kiba bwate go chimutu lero igensime ya embassy twachira korigeli yo boncholi bwo chuelie mete nimete gitoko kina kwa twalenga abantu bakonyara kona chemete abandi batine visire abandi batumeke mesumeno au lero iga ndeno yo mobo ogotumeke power so na otebi e power sacha gete osenka ya chite konde tinkwanera mange no tornara igense meye iga tobe amwe gochakira boni gamba komo eli twemanyia mange goro ponchuli obwogo chwelie mete mbe yabona sogo twanja ndo jana nyora kwari nge busy sana gasi nabwe ndete ko gasa na singa nje weta ndaro se ninke ko kole gasi yumbwata amanya na ko gasi amanya na ate ndi merobeli yae se bare korosie nyumba okay to musaderie merobeli yae na yo nyore ngeri yao andake tota kwanira mange goro biashara byao na buna kwagendereria andake na utebili etali yao ko rusemo kielio ibode ira andake alieta nenkoro kwa mos nyando irere ntata seitere kemera alia lakini komenya tembasi ya gasi ya nengo korne yuko chweli chibao korande ibarua korachweli ndemete ya ono asigasi yeye aboto konyora no sia stogochia kuna bono mwatonyorirega ono musani ono ndagereti gocha kachale niko bakonye mete ye bachweli banyore babekere nyomba igwe ndake amusokwana tura mange igoro yogo chweli kwemete konde esemeli yake merandake utarata go chweli mete ande gasi ko ara kodire korumaega utaraswega se yogo chweli mete gasi na ga tingi tikonya kora ene egerete na negere to bontere bekana rute school kaigero bontere ubwo rundia chigaji miaka kieyo yalinge mwaka 2007 ekore school na go 2006 gayo injena lengo moke no moke kwaje gacha busonga ri tukulitanga ni umusomi ntakangasa agenda busonga umwe tukocha konyore gasi kwikosa ko kiesaba gacharia kubanga kurichiga ya rakati elikiro mondo kubwatire na nkoro yae bunire osomera kurundie gari ocha kubange gari bono umaje una umuiboli aratake ani ogendo chikorigie gasi agante yoko genda busonga ari abantu abange banyore chigasi igoba chietari bakanya kubanga banya kwegera mwate dikwarure school kegimaiga to koyo egugari kegima koikoge ndura ara nyore gari onya konya kwegera ake umanye bona kwa kwate license rende eresi konyotera ate interim na bwa okay ono kinganyere terende ono eke anyari kana agenda ritukeri monga chikoliki challenges chiroro muna makora mukororo ramangana mange gochande ko kenjara ngabwata ngaira na stage yaone bado stage kwali kwanga guchikemera go stage yaone kubanga bona ise abantu basi ito bamanyete bakemera okay ono ritukeri eri mori kambera ngane likong ritukolitangani litangani karuo ronka iranaka kabera ngachanganya rumungu anagiteiga okole kubeke mesigo uru superstores patita muna lengo mokenya ali mo pero ntura strong to mino taga je guna ya au koiro manyegasi wata mali tukolitangani na ga jati guna inje ekero na angete lakini bono ngabwata ngamote bintiga endigie profession ya na severete gacha ke mwancho mo yone goro mo iboli skali rende no maite abako sugumo mwana akolde skuro koleke kolende kwara manyenkore ayenera uburo ngina sibogete nje kesenje no mo vetereli obakimano bwaye ganda ke mbya mwatoro go kwano kuyana abana mwamanyanie binte binge kerono mwana akolege ento okorane ngento kelia jite na mo south vya bono watire superstores gaenda superstores alia kubugulie mesiko okoso imene sukali wasoka na mafuta naro ngakora litukelimo kero na ruo romaroba no mbesa tinsa bitichi base twaje kwa Friday irenga ke yali nge mwale kwa yego siningi 200 lituko lakini gasi okorete no ine tuko chweli ga ne nyororo bono maragobe kero yikanka ruo ro naro sete sana na kwatero ni transport ikongera ne gochinga gatirira magoro nkanda ikanga por superstores maka kemera mpaka kemera abutagale sana ngana si ndugu yane ubwate duka nkararo ororo poko kimambia tiriko nyana no gotenera bono muna nari ngomo kanya mubere turanara gasi ngongu kabera abuo kabera matukanga tatane iga kubuka nero kongindagira bono naso kaiskabu no terro mugaso na bera ritukolia era amos nemete ine safari entambe sana obontera babwa kongiro ko banga kongire egasi ya kongire ora kyosoite ono bochueli bono gochueli kongichete erike ron karan iskabu ndugu yane duko mungu anagete na aroro bara kole gasi no musomi to my dad no ne mufundira ro linge bogo chueli
bono tata gitengi jenje ko jueli mungu anu yaga etagante tibwati muntu ko chikombwa bono bune conductor muntu bwo koboko ngo motebie ni bwata liba katoko genda nere toko cha kalende gasi tukonya gukora nera kyake ako chweli ako kwegeli bono akunya konyegeli tata etemanye igatagete yani ane nake igon kore yani namubwate situlene kabwata lende ngaberororo ngabera ngemetie nyetatu lakini bone kera sukirake kubwata ndi narabwate machine nenche naratema kura ararurie bisabo iki epa wasa linde yayi bono nkaba metie nyetatu malipo tu wale gwaka no bagwaka na 50 osa gwaka ne 100 itukuligima aro stiri bwera kwa mise okay bono ngacha gwake hesabu ekanga yane ne ganta etemanye go chweli toro chyo musomi ntobono go chweli arenge kabwata lende ngakora ki nganyora ngaga bono muntu uyo chibese cyabere chinke ngakija abantu bagaka ndumono siringi 100 ngareng kya kunga kana misini abandi bagwaka na 100 nkaruoro na manyirake bono musomi ntongo ya kuigwarenga bontera baboliti nchieti ko bugatereria kana na menyete kana meta sendugu yani chinkuma ngachanga mujere ngo batanga motebinga na manyire yake ndetongoroka riko ruamanyi yoma bate pa wasomi minto je bunangi boire pa wasono nyinyo ndo takune lino mugaka toko kuna ne yo musebo no kuige iria na ndo tokoja kumusumbuaga ngana ngamwebererende akangorokereria kanyoranga na manyite ninyorete rituko litanga ni nachiete gasi yarenge tare 18 mwezi wa 7 2007 otebe ritukena rirakidiupa kwete okay nonje terege bono naringe gochureli majuriri atiari mbone na misini ngo nare gwakanwa lakini bono na temire nare mere baka na manyire gasi rituko litanga nachiete ngachweria ngarosi chibese gete kama kwebuli asiringi ya misini jinara kwa ne jinarosi chionsi piga nkabwatere roro paka bona bunasi na ikire ndake ine safari yangi ya sana ya omosai amoso twalire safari ndambe ko 2007 wikira boniga imyaka nge 15 wikira boniga kurwa chagete go chwelie mete na bunanyalire wike safari ndambe sana engi ya mono sana bunago totebi bunanyalire go kina ngora bona ndake amos ngwanyalite go chagaliyo go chakanda ke challenges kichi aligese njo gutumike pase atato mino alikuwa atakire kwe manyi tora manyata magori bu ya challenges kwa nyote ligo chaka bono asense moyo kutumie machine na bona are konyore gasi na jero musomi ntona matebi na nyorire gasi toro jere bono na renge expert twagenda nere ni machine gasi na botoko enda tuasanga tuachwelia lakini at the end of the day na bakunga kana bune efundi akore efuti ogwaka no shiringi ya menga kieyo unga kana buno mufundi challenges chiarengo renga kieyo akeroro mogeni ase gasi abantu bagateba ngoitara amanyabuya bono naboko irwe gasi ekwanekane nga gosanda ke muna bago chachi bakora nyakoro moke na bagateba nga togokora bia ne rana ne rana ibono challenges echina chinanyoete litangane kana chakirite gasi gotanyole gasi ando atenga tindama ona ke nimeterio go chaka turamanya naye bwie kore bono guchagari kurigi kumanya bisoero kwemanya ibinte bingegorwe biasalebi na konyora abantu bande bakore gasi bune ye mwamanya maguri na kiale na kyokonyora igasi bune sengenjo ino mubwati obisi mugonchokana na kibone sabari yo konyora network ya bone bete ekero na chakirite igo ya mberete buya sengenjo musomi ndo nagakorire ekera kurangerwe gasi nya kabwate yendase onte bigendo koreye spase mwabate ibere eba basone ya mutu wabwate lakini bona nchira bongo wake sabu ya no muntu ukabwate machine na murangeria na mote na nyorire gasi nakona twale gokora iyo ndakore de safari entambe 2007 na kona te kokina bono weka bono twale paso yao bono bwete nene rayo monyene sebi ya salebi bono 2007 ibuna nchagete go chweria na ngaro nkorangeria umuntu bwe pipi yokongira mugo nikagira chipipi cha chiko che yeme umuntu oli okongira na mote na nchente tenche manye pipi inche kogora akoraki ombogoria ongire gasi na kore gasi ukomanyekana kuwa na bakangacha kutwale pawaso yane nekero na chitenka manye pigipigi omuntu getakange pigipigi mbabwate kiombe agantebie kiombe ngere gaiga tokugura na chipigipigi yumwakaki that is one now it is 2008 tokugurira na chipigipigi ngabana ngamatenje pigipigi ngokora ndio ligonda soe ngai guchibese ngure machine amana bangirete kiombe kyo bakambe kororo nkareta requirements chionsi ngakora savings after 2 months akangeli fwa misini yeye machine ya rengeli 64 chiremete 14
kabwata akero bangechi nkaenda nandi ngakabesa asande nkanyora nkamenta ngagule machine hapo na atwalete machine igo yama ko kikwanya ndebo twara bone machine yao okwangani kwale gosaba umwe yoboli gose wache utali guno yode obuja bwo twale machine yao nomboro obuja bwo twale machine yao igo amapato gako baigo torochie kero gochweli machine yo monto gagwaka ne siringi yemo akero gochweli machine ere yao engakiye twali gwaka no siringi sane futi kono obuna bwo buyane na mono e machine yekerere yao ni maita bangingwe boli bali asale bibyogo chweli mbinto kivika ne iri kero bwate machine maintenance kiao na rode chio iri andake na rode amaguta ndake mbinto kibirivika ne iri asebi asale buronge bono eri ndonyalo ko bo chweli bwetenerete akero ebinto biganire akero bwate machine yao neta kero twara mafuta na benga bune gari kero begete parking getwara mafuta otware oil otware no muntu bwako bagoitokoroka conductor ina bintu bitakeiri mono obwate bimbu yore ko endane gasi na ndake neganeriwe otware bese yora beke mufuko ania ugachite una toratebe ngo savings go severity machine ye in case kera sali egento kwenda kwagura koranda kito jokore den semi ntangane myaka ile mekori ya 2007 bikana ke 2013 yavu na kyo bonchiro bwalinga sorongo rwagusi in terms of amaguli nabantu baganiti chigasi choko chweliwe ase mwaka itwa chakerete obonchorere mbwalengense ase ngencho skuli no nengaki ya lero obwagachi bwabeire iguru abantu nichibo bagotumeka engakiyo no chinyomba chiakagachirwe birame byakabekerwe mete lakini amatuka ya lero obonchorere imbole iguru abantu mono nichi frame bagotumeka yanda kenga kya yure ndebesara mbia lenge bi yamono nabachwali mba lenge banga okonyora no mo iyo mwancho morigero ya meka ina buna Amos otebe savadi ya yengi ya sana koru 2007 wikira bone imeka 15 abaire samana yobo chweli kurwa gotumeke pa seta lenge yaye no kinira ngora wikira bone igabwate pa so yaye one se moya kabira tebya mangi gore bya sare bi challenges kichirororo nanda Kevin tebinge birese obonchiri obo chweli bwechibao turando mutimo komokego tokoirana tondere kwemanya mange Ndizi TV obwansu bwomugusi ine aye no mwana siasa okoria ikirogo bono tibwechanda eduka Kisi Brands twachire angenaye enyorere ebintu biria organitia se campaign yago aiga aseduka ito ngo print tore chi t-shirts chi hoodie amaburi chi kobi chi banner chi reflector chi poster 3D signage chi lightbox boigo ngo kora tore vehicle branding gatia yande amange tibwe chanda kogendare no tore angenaye aiga somo chyobo songo ayegonsi pi nigoko yanyora asiri gori lya mubuko tutarere asama gacho a Uhuru Plaza ekoroba ya kabiri boigo nabogo twakira esimi ase namba 0727 026 368 gose 0724 297 565 Kisi Brands Creative Printing Solution. Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cyuko beria mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobale imeyomo chokisi, ase nyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town.
Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Na kwa lino mwanchemulira sensemo ya kabiri omuroberi bw'esavali y'obuntu kitoko ky'emasa omukuru wa sensemo ya Embassy yose naikereire omuntu ogwechweri emete nagwatipa abaso yaye inyirora gura ensemo ya Embassy igere ime ya Nyakoe Ward egotuka ime ebunge ya Kitutu Chache South County ne ya Kisii togosangana Amos okoro obonchiro lyobo nantu arutolera abantu abangese chibi chabo iga bali bakonya nere ase egasi ye ensemo ya Facebook bagoikero omuroberi oyo chisavune chiga nandake gochimambi na mambiende ensemo ya Facebook Ndizi TV News na bako rese page ya Ndizi TV News omuroberi oyo abwa senseme ya Facebook ensemo ya YouTube Ndizi TV News ogo search wa subscribe emeroberi bune yega nemeroberi ende imeta seniki ya Ndizi TV na bako nyara gosanganira bona ndake Amos ngotebya mangana mange guechakira uchake byasare ebi mbako nyara guetenura bone eri wachakire korosi bone timu yawo abantu boko imeyega tena kibona abantu boko gutwale timu yane ngise kuri ria se myaka na akore gasi yeye timu yeye mbwata boni gatari ya tu akore gasi nero kuruna gachagete egasi yeye igebwate teligasi yeli buneria serikali omaete nga kwanda ndo office fulani wananda ka abantu boko na muku wanere mambi togende gasi asigete na tali muntu gochikorusi office osome tomorete gasi na bakonya gusino muntu tigirite standard 8 osaka kora form 4 tabuga tigenta gokora bono naboko monyora se group yaye ne nabwate group yaye eliere ebugata mangana ale kombo iga moigwana nere mambinga kwanda turasigete bogo kimambia kero mwakere simi kwanyora ngale muteja so nje timbwati group eri yana togokora gasi nero ndatebe ngate ari permanent abantu mbwate mbali nkonyoro itugo janere gasi nyana konyoro gutagete gasi bunaye abongo koleta tokore na rero ngwaka na ndogene ninje ntake na inje bono bono bunayo take ngona kumera pararia ngogote binga yaya nimbwate gasi geta timungwana twakwante nere to ende gasi olimirie simi no bwate libaga nabo kuri omuntu twachai Ensementani ngote bunandake ngwanya lite konereri gwense style gete mebya sale biga oko babo muntu goko kwegwanga misini na misini kwa na boniga boniga se tuikire uchumi buna ya machiko sarikaiga asa matuka buna tu arakorire iga umuntu tokuma kana siringi 300 lakini bono buna rende umurayo itateba nga abantu babentu mushahara nkonya korara mekabale lakini ntubono nturanyora gose tuamenturu bese kulingana buna togokora ne gasi no ryogo chwereria borandake imeye byasare bidi maitembi bwati channel chirojo totebye so ngikore ndete kwanira tukwana nange genteke mu gose bintu bibere ore serikali kujara kubeka machika mangana kiyogo tango kona chukwe mete na gote bandake mete koligi chinko njitume kumono erinde mete nyare kore ndake inu yanyere guturbane byasare bene style gete asense moye serikali kubeka machiko arama ene ya turbaniri sana egente getangani ekero togochweria chibao koikorie permit omago ira chibaye cyo chirusia uchirase onye tubwatie permit na boko bwatwa chibaye cyane nake nandi tienda gisire igo challenge zinjirororo asegasi ito nensemo ya serikali nimetanda ke bantu de baranda ke bantu bogo chweri gose byasara video byonsi anda ko bokora koramba na bali bagotena bagote binike ngo chweri tago chwereri agosokeri chi frame chitago sokeri ndake obokora buno bombule save yasere bigose nuna kimoko eneki kwenendera muri eri etali gasi ya ino eri etali gasi tutugotaka twalire ndaiga ekero bono buno na chite gochwereri iga igonko genda ontebinge nyumba yane nkwagacha igekoira chibao 100 nama kubwata na mubuli mufundi ocha kubekerekera maigoro na rororo ongonye tayange onge namba yesimi na mwakira twashauriana na motebinga chibaye chimwatete chibre chikoba chibao 100 tingo chweria liokaiga koikontebi 4x2 irenga chikoba na 3x2 irenga chikoba bono ine renjere yamo yagokore gasi yao na masikania kerokoroseri umonte standard ye chibao chiri atagete ne nambelie bwenerete nimate myaka ya chenchiri buna kwanyara goteba byasale bimbiri buna byange kerare guchaka ebyasara bune biga competition ya chirebone y'abantu bantali bonse bagutumeka chi frame che chiba bagutumeka chi chuma asinyumba chia bandake ya turubanire byasara bero bose nakira tebigore ya competition competition nguru ase gutumeka chi chuma ige kubati ne chinguru oyo bwata chinguru chire igoro na bera kubeka chi chuma na intumba rororo bareke gwango giaise abuna butogoja tuikera pato ende
batu bekero muroberio igo okora goko barose chifuremu echo nataka chinyomba chinyinge njibekiri chuma abange ne chifuremu bagotumeka Nakiora tebegore ya competition kuri bale bande bagochweli bunayo igana bumate nowadays ye kubwati ningoko ngaligo lirira nkonyo monta ite gochweli emete yaye ukorangiri watebeli go yote binichengo kwa kiresimi urangiri yonde otebali go ndo beka iso ndo beka kuranda kira kira tebegore ya competition kuri abantu bega se yawo competition nene koba competition yakoba nene nande ya ligere tualigere limono na kyuko ni kwa ukole nabo ngoja etoke inde need of yogo kolegasi timbu ati experience kyoko jwali chibao nabo ngo tabiri go lirense ororenda isi egero kole ongegasi lakini atite end egero na go jwere kwali geri quality kiyaba onakora nakore ruegasi ba echi na jwere una kijire na into abafundi abo go jweria ngotaka tore kwero seri elieta competition nero ororo nabo ko genda kwanyora se omonto gete ari ubwate gasi orio manya no chikukwani elieta yanyagete mufundi oyo ndekwanyora agoteba nga oriya na akorete nini na atigete na akora igana rende gusarira nie sifa na agekina gitogocha twakora ekero nyorere gasi nemete imeaga siende yonse misunderstanding sinko bachirororo gati abali bagokorie gasi na bali babaite gasi zo babaite ndanda ke mie bya salevi akindi kiroranya na otebi bali chavena na chigasi choko chirori kwemete labda bako ba misunderstand ne gasi erinde uluta mama itigasi mono nkiora abatebi bali chavaba chigasi osaba kwa abantu bande vuna inu nkiora abatebi ndio inu baba understand segasi egento ndabate bali bagotoe gasi na intu na toleiga andake kero gosoka kuri nyomba nore ne hacha yokonyore gyokwirana na kero kyo akero gwakorire gasi tachire chitu chigotoe gasi but to understand akero tu akorire gasi batoa maskani aria batoa engeri yetu na tu akore gasi tukoriaera na intu na litogotwara moyo bwe gasi yeitu andake bono kona na challenges chire imeyeka siye na toto ara covid nga kientambi ko 2019 emangana covid na challenges fono chire siye siye ko covid 19 yachite tingo tebanga gasi yito njararete abantu imba to bolemeru bwechi bese lakini gwikiriaro nga ntwale ko bera isiko covid no yare ngororo kokora tu alenge konyo tu alenge kibarua to kosoka no soko no ne gwikabiriga na boko nyori gente serikali ya ekoli challenges ndo chire siye siye osembu ya muli challenges chire siye siye challenges injirororo bunense moya igota kwanire nse mo buna nabaraya babaitu challenges tubata monene na moneto jande te mono ne nokonyore sticker ye machine ngona jirure sticker bunanje na chieto ge mboli magochweria yali ngumutinyo nanu mwakoria na ikonyona nagorere machine mutinyo saba abantu abekancho machi bakanywa singo chweli bakambwata mbakira bambwate mbangire tabakobisi bakanoka gachi machine bakantege ndori gichibeso chonache abona chite nkali gichibese ngachankana cha lakini bono muchando monene gore essence me yoko na sticker muna na chito mutinyo yo nane yegete December gakora kaera bono ense me yege ntongo teba se serikali erigererie babeke onye nana cho mutinyo nane ebe valid for 12 months taliera December na ande ka mutinyo nano challenge na tubwate na ere ya sigasi yetu go chweli na ere tuchande take nemeta yere seso mochando yo ino ne chigasi ndo chose sengencho estike kora January de ko ina cho mutinyo nani bose bakubaro ino mwako yo kayigandake oko saba kwa voucher mbali ya saba bwata anniversary ko ene ke bunandake chistika go se chipa mitie gasi ko bachire mitinyi 12 urekero montanya lireko na jali kali okoba okobwati omwako lyo kuna ko saba kwa voucher events manake to chiko kolera ngana yobo chiro bulenta ngana yobo chweli obonje SM yake kwa bere 15 gokonya bole na kiwa kwanya kire gwetere biasara ibi ngise koligereria asoko chweli kumuna nago chagete wankonyire na inde tindarura gosegasi ende nerengi yanda chole chigokora tinda rengede kwere na sobo ntera babuli bwana erese siyana no mbegete nyomba nyegajete lakini asegasi eyogo chwelia ndoche bintu ne binge yankonyire yankonyire na agachire nyumba abana bane nkonda bari school anena kine ki yankonyire mon tinda tebanga gosene gasire ine ronchore tra nere yane nda kore kaba kirenya sara mbeka samatugense romo nje bole nyago gosere chigasi skali yawe tebuna
andake license yo kurundi egari andaka beke sati ya blue sati enda bwarundi egari iganye gachite buna bete chibutiga ana are kwa buna ari gane vumbi yega seyega nero ya moisani kirimo na iganda ki egasine ka sitosirire gasiryo kokora neve nene bane gasienge onyare kwene kibuna konyarore bwe suguma na kwegenderie sengenjo egasine gasina bokonyara goikeria engeri wetera gasieri ende yonsi okonyara gokora ando asesure nake njiro nyale kwena no mwe uje santu bara bata amna tije tingo kora gasi yega siyere nke gasi kwa to buchabu obonge abasanange batabwatie gasi inkiora batabi ko rechi gasi chia casual labor bune chiga okoreria kamera eri egento ndatebie abasaye bunanje egente kenene ekero tagupagwe egasi ne gasi pora onyore ki abantu babo bakoria igo kasi ende yonsi sironga siebugata malipo tebugate mo chando nde bwensi abasaye bunanje iga kasi ende yonsi orachore gokora kogichoko nyore gyo konyora irabe buya metanda kirabera bino bwate familia one gino nya kwene kigasi kira litukongo chweliore bora kibuna ko balance ori gasi ye ne gasi ye familia wanda kenka ali kone kikere ntongo endra kere byana kyogwe balance asense mayoko kole gasi ye igokue banga kwa manya otware ne chingaki kero bwe bangete gwasoka mapema kego chikoba chinsa 10 yatoka nga gwakore ne ekegwango kirikia ogyakira lituko obwenere goiki kwa manya koruga abu kwagenda bono gwachikorere familia Daga tujukora bone nseme anda kemaroro kyo bwate ime ya evia sale bye sama tukago choso tukwenda litaya nje tini kwenda litaya bwango iga asengenjo ndo chenga egasi ye mbuyere ne mirobeli mbwate ko chimotuga na ngosabanga kimbwate machine yane nyasa na chankonye nyori chibese na njengi gore timba ya dibono njake koni chibao naenda na chweri chibao na aleta na beka seketa bantu maite nga oli na mosi obegete chibase ketali ine ara marura na manene to chokore ngana yawo yo mwelesi bali bakorire team ya Ndizi TV ne reli okorire kamera engana yane yo mweli nda batebya baligeli ba Ndizi TV kende gionsi ekiyogokora omoyo na obekomukia asegasi ende yonsi yogokora nyasa na comment kaneri bya mono na all the best ya comment kaneri na yona comment kaneri manchuri na ramange to maneri na amol so monchuri ba mngana yoko chweli chiba okorwa sesema ya embassy ate buna lero na bako baiga mambia bense mende mambia be county ende constituency ende na vigasi ya vere kolende kweo moyo na gweto makera lituko lero ya mokonyire ko baso monchuri be myaka 15 kuruma ko 2007 wekera chinga kivune chigo manje mulire weekend ekobwati ituko bune liga chinsa bune chiga imeta seni kya Ndizi TV omurubeli bwesa bali obonchuri nenkoletere byasara byo monchuri onde nonda konye naye obwate byasara iskali tulikere SMS wetere nambere gura obwase screen ensemo ya Facebook Ndizi TV News Facebook YouTube Ndizi TV News tebe byasara kyobwate togotarere otebye byasara byao onyale gosegeta abantu bandi nayo nyale kweoni wetere byasara byao sengenjo Ndizi TV ekerenga yitona kone kivuna ngote batole byasara byaba ochori bonsi kwa bawo moyo bagendere gweto babuna gwekera omweli wo murobeli bwesa bali bwo bonchori tukobune liga buna botambere tarane ndemo Steven